Rimchaksoa ripengrang sakantikon. Ripengrang an·chingara gipin video-rangkode salo kanta 4, kanta 5-rangni somaiko re·atgiparang ong·aba mo. Indiba an·tangtang video tarie upload ka·e tangka paisarangko intimite kamaipana inede an·chingara namen ra·skagiparang ong·a. Saobara video tariani mamung basic knowledge-rang dongja. Saobara manderang maiko ingense inerang ken·a. Aro saobarangara YouTube-ona perfection ong·esa re·bana namgiparang donga mo. Jedake da·o iPhone ra·ani ja·mansa, camera ra·ani ja·mansa, aro studio-rangko name tarina ja·mansa ade YouTube-ko kuligen ingiparang. Aro saobarangara camera-o mikkang pa·nan ken·ska. Ia an·ching chasongo camera-o mikkang pa·na kengiparangkode maini agankugen da·ora. Ia chasongde life-an social media-sajok ripengrang. Na·a maikoba kam ka·eba, maikoba dakeba, side income source daknakode YouTube-an number sranggipa platform ong·a ine anga na·simangna agana gita sika. Aro maiba nang·ni chona rema business-rangko expand ka·na ba dal·dalbatna gitaba an·chingara social media-rangko nangaia mo. Maina offline ka·e donga ong·ode an·chingni business-ara dal·dapjawa aro expand ong·jawa. Aro je an·tang chanchia, uia ma·sia, uarangkoba YouTube-ni through an·chingara manderang baksa share ka·e chanchirimna gita cholrangko man·gipaba ong·a. Manderang maiko ingense ine na·a chanchimangmang dongaiode chasongnaba na·a YouTube-o kam ka·na gita man·jawa. Gipin jatrangko nibo ripengrang, bisongde IAS, IPS officer-rangan dingtangmancha channel kulie chadambe aro student-rangna guide ka·e on·enga. Uandake an·ching A·chikrangoniba namen senggipa matgipa aro talented gnanggipa manderang A·chik a·songo bang·en dongaba mo. Uarang an·tangtang uia ma·siako channel kulie guide ka·e on·ode haita maiba positive impact-rangko A·chik a·song aro jatna ra·banaba dongachim ine angade an·tangde chanchia. YouTube channel create ka·e video taribo taribo inede anga iano darangkoba force ka·jaengane ripengrang. Indiba jerangan kulina sikeba knal hambine donggiparangnasa anga iano aganatenga mo. Hai da·ode joljol an·ching ia YouTube-ko kulina gitara aro YouTube-o kam ka·na gitara maiko maiko dakna nanga, step 10 dake ia video-niko an·ching ma·siranganiko dakna. Ripengrang skanggipa na·simang mingsa main topic-ko sandie ra·chengbone, jekon bilsini bilsi kam ka·oba nang·ni aratjana gita dakbako mo. Jekon na·a mainaba interest ong·a aro ua kamko ka·e na·a kusiko man·a iarangni gimin. Skanggipa na·a an·tangko name dake an·tangko sing·e ra·chengbo. Maina angara interest ong·ase, maiko dake angara kusiko man·ase, aro maiko angara dakna namdipatase iarangni gimin. Ua jawarangni dakako nikana dakpagitikaode ong·jawa mo. Maina chong·motgipa ua nang·ni interest ong·jaode, ja·mano na·a dal·chipaonaba sokaigen. Uni gimin nang namdipatgipa aro ua kamko ka·esa na·a kusi ong·achim ukosa topic name dake chanchiming choose ka·bo. Jekai motivational video, daily life vlogging, tech video, jekon apps review ka·a, mobile sandijagiparangna tips and tricks-rangko skie on·a, news, fact, short, education, et cetera. Bako na·a namdipata uko choose ka·bo mo. Indiba AI video ra·bae an·tang mikkangko mesokgija ku·rang mangmangko record ka·ede na·a video tarinabene ripengrang. Nang·ni face value-ba dongjawajok aro long term-ode uarangde demonetize ong·ani chance-ba donga. YouTube guideline-ni gitade mo. Ja·man channel-kon terminate ka·songjokode nang·ni hard work ka·ara indinsa ong·gramaigenok. Maina YouTube channel-ba mandena ge·sa gam gita ong·chongmota. Da·ode skanggipa step-ko chanchie mesokatani ja·man na·a YouTube channel tarina gita a·bachengboha. Channel-ni bimingko nang·ni namnika gita donbo. Jedakode manderang ta·rake uina man·a gita dakgipako. Simple aro memorable bimungrangchi mo. Ba nang·ni bimingchi donaba ong·aia aro pangnaba Gmail profile-o photo donna gita gualnabe. Iaba mingsa Gmail-ni guideline-rang ong·a. Ripengrang na·simangna YouTube-o kam ka·na gita dam rakani ba expensive ong·gipa bosturangko ba equipment-rangko nangjawane. Jekai iPhone, DSLR aro computer et cetera iarangko mo. Da·si aganbagimin gita je nang·o smartphone dongachim, uchin na·a video tarie YouTube-o upload ka·e tangka paisarangko kamaina gita man·aigen. Skanggipa nang·o nang·ni smartphone-ni camera on·tisa namkalna gita nanggen aro gnigipara nang·ni ku·rangko rongtalatna gita mic on·tisa dam nom·kalaniko ra·bo, jean 300-oni 800 ba 1000 dakgiparangko mo. Maina ia an·ching camera-ni microphone-de indakpe rongtalbrea ong·ja. Gittamgipara video shoot ka·o on·tisa clear ong·atna gita ring light jean 500 ba 600 dakgiparangba donga, uarangko na·simang ra·e jakkalna gita man·gen. Ba ia ring light-rang na·simango dongjaengchim ong·obani, dingtangmancha na·simang a·palrango, noksabarango, barandarango, salni teng·ao shoot ka·e video-rangko tarina gita man·a mo. Aro brigipara na·simango internet connection namchongmotna gita nanggen. Ripengrang na·a video shoot ka·na changoba, na·a basic video editing ka·na changjaode ong·taijawane. Maina video shoot ka·mangmangachide ong·taijawa mo. On·tisa basic editing skill-rangkode ma·sigipa ong·na gita nanggen. Uni gimin na·simang KineMaster, VN ba CapCut ia basic video editing-rangko skie ra·chengbo. Maina an·chingara shoot ka·giminko edit ka·taisa video-rangko upload ka·anirangko daka. Free video editing-rangko an·ching Play Store-nikon download ka·e jakkalna gitaba man·a. Jekai KineMaster-na, InShot-na, CapCut-na, aro bang·amo dingtang dingtang video edit ka·anirang. Uarangko download ka·e na·simang on·tisa skie ra·chengbo. Basakobade anga an·tangba KineMaster-on edit ka·enba video-rangko Facebook aro YouTube-rango upload ka·anirangko daka. Unigimin na·simangba YouTube-ona re·bana sikode, on·tisa editing skill-rangkode skie ra·chenggipa ong·na gita nanggen. Da·ode thumbnail tariani. An·ching A·chik YouTuber-rangde bang·batan thumbnail-kode sera bera tarie upload ka·anirangko dakaia. Anga an·tangba basakobade sketch make tarie upload ka·ataiamo. Indiba viewers aro audience-rangko engage ka·na man·a gitade an·chingara thumbnail aro video titles-rangko name donna nanggiparang ong·a. Aro badiaba content creator-rangde title-ara maiba aro video upload ka·ara maibasa ong·skaenga, indakerang upload ka·atokenga. Indake dakaniara viewers-rangko ka·o nangatani aro nidikatani ong·a. Unigimin jeko na·a video taria, uani gitasa title-koba seoamo ripengrang. Thumbnail tarina gita na·simang Canva aro PixelLab iarangko download ka·e tarina gita man·gen. Ripengrang, na·simang video tarie upload ka·engon title aro thumbnail-rangkode rongtale tarina gita jotton ka·bomo. Aro je video-ko na·a upload ka·engachim, uarangni giminba on·tisa description-o see mesokbo. Miksongade mai category video-ko tarie na·ara upload ka·engachim iarangni gimin. Aro hashtag minggittamrangkode on·na gita gualnabe. Jean education-ni ong·a ong·ode education-ni gita on·bo, vlog video-ni gitade vlog video-ni gita on·bo, aro motivation video-ni gitade motivation-ni gita mo. Ripengrang, bang·bata YouTuber-rangan consistency video tarie upload ka·na gitade neng·nikanirangko man·a. Anga an·tangba basakobade jasarang ba jaggnirangni ja·mansa video mingsa minggni dakerang upload ka·aniko dakaia. Indiba chong·motgipa YouTube-o tangka kamainide at least antio na·a video minggnikode upload ka·na nangchongmotgipa ong·a. Na·a views dongengbo dongjengbo, indiba na·a antio video minggnikode jedakeba na·a YouTuber ong·aode upload ka·na gita jotton ka·bo. Beben ta·rake nang channel grow ong·janaba donga. Indiba video upload ka·e dongaiode ka·sinede nang channel-ba dal·na gita man·aigen. Unigimin video upload ka·anikosan dontongna gita nangja. Ripengrang, na·sima YouTube-kon professional dake ra·e YouTube-nikon tangkarangko bang·e kamaigen inode YouTube-ni algorithm aro guideline-rangni gimin name dake ma·sie ra·chenggiparang ong·na gita nanggene. Just video upload ka·e mangmangde ong·taijawamo. YouTube-ni algorithm mai dake kam ka·a aro YouTube-ni guideline aro policy-rangara maia iarangni gimin name dake ma·sie ra·chenggipa ong·na gita nanggen. Beben an·ching A·chikrangni population komia. Hindi aro English ku·sikrangchi tario views man·na gitade man·janaba dongamo. Indiba jeon na·a views-ni kri man·engachim uan nang·na chu·ongbegipa ong·a. At least japrako na·a YouTube ads mangmangniko 14,000-oni 30,000-ona man·ara nang·na mai namja. Ba nang·ni man·beaha minimum $100 ong·oba iaba nang·ni indin somaiko re·atana batede nambatkuenggipa ong·a. Ripengrang, YouTube-ona na·simang re·baa inon ta·rakede tangkarangko man·ade chanchinabene, somaikode nangade nangaigenmo. Maina monetize ong·na gita 1000 subscriber aro 4000 watch time hours-rangko complete ka·na gita nanga. Jamania 1000 subscriber aro 4000 watch time hour-ko complete ka·ani ja·mansa na·ara monetize-na apply ka·na gita man·gen. Uni ja·mansa na·a ads-rangniko tangkarangko man·na gita a·bachengbagenok. Ads-ni tangka man·asan ong·aigija, indiba dingtang dingtang YouTube-ode income source-rang dongamo, ripengrang. Jekai sponsorship-rangchiba na·a kamaina gita man·gen, aro affiliate link-rangchiba kamaina gita man·gen. Bon·chote ripengrang, na·simang YouTube-o kam ka·engon ia mingbonga mistake-rangko dakpanabene. Jean skanggipara gipinni video-rangko download ka·e an·tang channel upload ka·aniko daknabe. Beben anga an·tangde Facebook-ode reels-na gipin video-rangni clips-ko chone chone ra·e upload ka·anirangko daka. Jekonba channel-ko promote ka·jola gita. Jean upload ka·ani bilsisa ba bilsigni ong·gipa video-rangko mo. Indiba anga na·songode indake dakabode namnikjaenga. Maina da·ode YouTube-ni policy aro guideline-rang namen strict ong·roroengaha. Unigimin na·simangde an·tangtangni original content-rangkosa upload ka·na gita jotton ka·bo. Gnigipa, na·simang video upload ka·engon pangnan thumbnail-kode upload ka·telbone ripengrang. Da·ode gittamgipa, na·simang video tarie pangnan somai gita upload ka·aniko dakbo. Anggita jasa jagni ja·mansa video-rangko mingsa minggni upload ka·eode ong·jawa. Brigipa, YouTube-niko na·simang tangkarangko ta·rake man·na gitade chanchinabene ripengrang, somaikode nangaigen mo. Beben nang·ni contents-rang namgenchim ba viral ong·genchimode na·ara ta·rake YouTube-niko tangkarangko man·aigen. Bongagipa, ripengrang, na·simang random ba jebasi video-rangko nang channel-o upload ka·nabene. Maina jebasi na·a video upload ka·eode on·tisa viewers-rangna jajaaniko man·a mo. Na·a ia bilsioni YouTube-o kam ka·na sikgenchim ong·ode video tarina idea am·bo, script-rangko sebo, thumbnail-rangko name dake tarina gita jotton ka·bo, bas uarangko upload ka·eming tangka paisarangko kamaibo. Sakanti nisoenggiparangkon mitela.